Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. ဝိညာဉ်တော်ဘုရား၊ ကျွန်တော့်ကို နေ့တိုင်း သွေးဆောင်ပါ။ Tiqpov-aq, mirkhanq tiqkhanq-anr iqbax zawr huiq-eu mr-euq tiq ghaq jawr-a jeq. Tsawrhaq khoerghaq nae mrtaq-euq iqbax nar, arnavni huiq nga laer ngeur nar, shirgeur-eu iqbax pyeuf mae. Miqbeuv nae beusaef-eu nga laq, arcav paf saef-eu nga laq, jeqzaq kuv-anr nyaef-awr bi kawf saef-eu nga laq, lavsaef geur-eu iqbax aqyawf mrtaq-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, mirkhanq sanqpaq aqyawf-anr bae yarkhaq dar-euq mae jeq. Aqyawf-anr bae yarkhaq jov dar-euq nga laer ngeur nar, yawbae hmq yawqha-euq khanqlanr yawqha arcav shaw paf-awr nae paf gheu saef-eu caer le laq. Nyiq hmq tiq hmq, yanrtsuini ghae-eu, myavnuiv hawngae maqhaw mawrlar-eu yanrtsuini ghae-eu, larghov ghovma tiq hmq-anr irdov-eu, maqngeur nar ir-anr-eu geufle laf laer, heu nyiq hmq-anr nae tiq hmq tser-awq laer aernaeq-a jeq. Khoerngae povjawr-aq, shirgeur-eu iqbax mrtaq-euq khoerghaq laer sharnoeq-a jeq. Arcav shaw suf-awr nae, arcav shaw paf-awr nae paf gheu saef-eu-aq, yawawq nga laer, yanrtsuif ghae-eu larghov ghovma heu hmq-anr nae ngar irdov-aer nar, ngaq-anr aqkuir bi nawq byoelar-eu jeq janr taq-euq lawr maqsiq. Ngaq-anr aqkuir bi pafler-awr nae khaeq khaeq-aer khaeq saef-eu jeq laeqhmq taq-euq maqsiq. Maqngeur nar, khaqlaq khaqhmr arlaq jaqshir maf pyaeq taq-awr nae heugawr ir-awr nae ngaq-anr bi kawf saef laer laeqhmq taq-euq maqsiq laer sharnoeq-a jeq. Tiqjeq ghae nae maqsharnoeq dov nya jeq. Yanrtsuif ghae larghov ghovma nae ya irdov laer aer mirnae, larghov-anr ir-anr ghaq nar, ngaq-anr khaeq khaeq-aer khaeq saef-eu maqsiq. Ngaq-anr jeqzaq nae bi kawf saef lar-eu maqsiq. Ngaq-anr bae aqkuir aqlaf smr saef nae darcae nae bi nawq byoelar-awr nae bi nawq bi shaqsaef laer maqsiq laer sharnoeq doe-awr nae, khanqlanr bae arcav shaw paf-awr nae paf saef-eu geufma laer caer-a jeq. Shirgeur-eu iqbax mrtaq-euq khoerghaq, khanqlanr nae arcav shaw paf-awr nae paf saef-eu hmq geufma laer aer-awr nae, tov mar nawr teu caer-euq-aq, arcav-anr bae shaw paf saef-awq laer sanqpaq aqyawf-anr yarkhaq dar maqjeq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aryaq keuvlar-awr nae, aqyawf-euq khanqlanr bae arcav shaw paf-eu laer laeqhmq ngae, tiq hmq haeq laer noeqdov lar-aq jeq. Aqyawf aqjeq noeqdov lar-euq nga laer ngeur nar, aqjeq laer aerkhawf ngar arcav shaw paf-awr nae yashir-eu mae. Teumirnae ngar siqnya mawf-eu tiq hmq jav nya. Sanqpaq-anr bae narhaq-eu za mae lor laer aernaeq. Tsawrhaq khoerghaq narhaq-awq laer aer-a jeq lawr. Khoerngae povjawr-aq, ngar-aq aqmyanluf arcav-anr shaw paf-eu tser ghaq mirnae arcav-anr shaw paf-awr nae ya paf saef-eu lafkhoer taef mae. Aerkhawf ngar siqnya mawf-eu tiq hmq jav-eu ghaq, larghov ghovma yanrtsuif ghae teu hmq nae khoer paw pav irdov ghae nar, aqjeq javlar laer tiq hmq siqnya mawf nya laer aernaeq-a jeq. Ngar nawmaf-anr dawq ngaeqkhof ler-awr nae ngar buq-ir-eu garma maqdanr, arcav-anr ya shaw paf-eu lafkhoer taef mae. Aerkhawf ngar siqnya mawf-eu, larghov ghovma teu hmq nae irdov ghae nae aqjeq javlar laer narhaq jeq. Sanqpaq khoerghaq zanqler-a jeq. Sanqpaq khoerghaq laer aer-a jeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqnarhaq lar teulof-a laer nawr maqngeur nar laer. Shirgeur-eu iqbax mr-euq mirkhanqzaq dawqtawvluf, khanqlanr arcav paftawf-eu teu taef-aer tser tser-aer, teu taef-aer paf saef-eu mae laer aer-a jeq. Sanqpaq khoerghaq yanrtsuif ghae larghov ghovma heu hmq-anr nae irdov ghae nar, tiqjeq maqjav laer, irdov ghae nar, buq-ir-euq garma mae lawr laer aernaeq-a jeq. Yanrtsuif ghae larghov ghovma heu hmq-anr nae irdov ghae nar buq-ir-euq garma mae lawr laer. Iqnan, gaq-eu nyir deuq-eu garkawv hmq-anr sharnoeq-awq sher. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq arlawq ghawqmyani Miqyaer nae aqdui-anr sheuqghae laf-euq guiqlanq-anr maqsiq nya arlawq. Yawmuiq hmq-anr tser-eu aer-eu heu maqtser mawf-a tsawrhaq-aq, yawawq hmq-anr taef-aer tser mawf-eu mae. Uqsoe khoerghaq larghov ghovma nae irdov ghae nar ngaq-anr aqkuir smr saeq nae bi nawq byoelar-eu miq, smr cae nae bi nawq byoelar-eu maqsiq, khaqlaq nae arlaq jaqshir nae bi kawv saef lar-eu maqsiq, yaer ghawqmya bi lof-awr ngaq-anr bae khaeqlar-eu maqsiq, ghawqmya jeq noeq baqdanae, ghovkhaeq khaeqma-anr yawrceuq-aer lar ghov ma-aer hmq nae irdov-eu, yawrceuq nae ghovkhaeq-anr hmq nae irdov ghae-eu maqtser-a jeq. Aqjeq mirnae nga, kawqlanr pafsaef taef-aer caer-a jeq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq jir yawawq hmq yawawq hmq yawawq hmq taef-aer caer mae jeq arlawq. Tsawrhaqzaq deuq-aq yawawq hmq taef-aer caer caer-aer teugar taef-aer pafsaef mae laer Sanqpaq Yorhaq heulof aer-eu jeq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq ir-anr khawf heulof mae arlawq. Uqduq tanqnymr guiqlanq sharler-eu laer ngaejawr-aq, kharbev-anr kan nya laer noeq mae arlawq. Aerkhawf yawqha yawbyawq yawqha nuikhanr ir-eu nar, armanr kaq khawf pyur armyav jir khawf irmawf-eu mae arlawq. Yawawq hmq-aq irmawf-eu mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw nae caerbymr tiqbymr ya bif-a, caerbymr tiqbymr ya daq-a laer aernar, kharbev-anr kan nya yawhuiq nya laer noeq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr sheuqghae laf-euq, yawqha-anr guiqlanq biflaf-euq, yawqha-anr muiqdui dui-eu garma jaerlov ni ghae-eu tser nae shardanr naeqlaf-euq gar maqnoeq keuv nya tsawrhaq-aq, yawawq hmq taef-aer caer-eu mae jeq arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav teq teq nya-eu daef daef ngae, yawqha-anr tiqpov tiqnav yawshaq paq laer noeq-eu hmq khawf, Miqyaer nuima tsaq nar yamr-eu javlar-eu mae. Tiqpov tiqnav yawkhav nya laer noeq khawf, Miqyaer bimr mawf-eu jeq-aq yamr-eu jav mae. Heulof mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr iqnyir deuq nae dzawgeuf-eu gharduq maqngeur nar-aq, ghaq yurgeuf-eu gharduq maqngeur nar-aq, janoeq jadur-eu gharduq muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer heulof-aer tsergeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf-ur nuisar-euq luf-ur. Aqmeq.